atrobe na nos landa di Bierna Santo. Nos nomber original ta Landa di Cruz, pero nos manera bisa semper nos ta link cu religion, pero ta un dia di di reflexion. Anto ya, e ta zuiver, bo sa tur e swimmers nan di diferente organisacionnan, nos tur ta topa hunto awe, pero pa landa suave. Recreativo. Recreativo, nada di careda, samen uit, samen thuis. Nos a bin awe, e ta nos di nuebe min uno, bo sa tabatin covid na aña binti, entre nos yama Landa di Cruz, ok, e concepto ta mesco tin Caminata di Cruz. Na 2014 mi a cuminsa cu esaki den grupo di amigo, pero no e concepto religioso, pero si e concepto di di bo sa refleha riba di awe cu Bierna Santo tok con bay bin ta un dia apart di ta religioso un dia special. Anto eigenlijk e ta un un landamento di 2.7 kilometer unda tin cuatro stop den landa. E landa ta echt recreativo no no ta careda. Anto bo sa dor di aña el a bin ta creciendo manera bo por a wak awe bo sa nos a riba 30 landador. Anto e dushi di dje ta bon sa e ta gewoon entre amigo nos ta contacto otro diferente zwemclub ta bin hunto e gaina di triatlonnan ki te hendenan di open water nos tin te hasta celebrity landadornan ku a landa di Venezuela pa Aruba ta bin join. Bo sa e ta un famia di e open water swimmernan. Hopi di nan bo sa ta dut mei basta aña kaba. Mi tin un landadó ku mi ke tobai ku di dia nos a kuminsá na 2014 e ta e úniko steady ku mi. E no a faya niun. Anto si nos ta duna instrukshon na vooral e nobonan. Esunnan esunnan bieu sa kaba ku e ta bai. Anto ya úniko kos si nos ta na kunsamentu nos ta bisa e bon hendenan konosé otro no ke bo mester landa bo mester landa poko distansia si so mi kende e ta un landa suave pero no ta un landa fásil bo bo sin bo kondishon nos ta tira e freestyle i e ta bayendo bon inofishal ainda bo sa na años nan ta bisa mi hasi kon ku ofishal ofishal pero ainda ta inofishal nos den e mundo di open water aki semper bo sa nos ta bo sa djis pa safety. Nos ta nos tin nos amigonan kayaker ku semper ta duna un man. Bo sa vooral bo sa pa un kayak dilanti pa bo sa pa na kada stop pa hendenan focus ora di landa unda pa yega anto bo sa un patras pa keda ku e ultimo landadónan paso manera nos no ta un kareda pero tòg riba rekreatie un ta bai mas lihe ku otro aunke na kada stop tur ta warda otro i. Manera bo ta nos a bin samen uit samen thuis, nos a sali hunto y tur a yega hunto. E ta busa cada cada hende ta cada club ta train of cada atleta ta den nan training, tin ta train pa landa, tin ta train triatlon, bosa otro ta un landa pa recreatie, cada ken ta train na nan na nan lugar di train of cu nan club y awe tur hende sa yega hunto. Y ban land'é, ke men tur hende ku lan, tur hende ku ta bin awe ta, nan ta getrain, pero den nan organisatie, ke men no ta ègt sa ki ta train landa p'e. Bon, e gradisimentu mas tantu ta n'e partisipantenan, pasobra esei ta un kos di mi club di landamentu. Palm Beach Sharks, Bon, e grupo di adulto ta Beer Sharks, mi sa si ta koe bisa, pero esei ta nos grupo di adulto. Pero no, agradeci na tur e participantenan cu semper ta ei pa support e events aki, cu ya el a bira un events cu hopi di nan tene marca caba, ke men hopi di nan ta Bierna Santo nos ta topa otro, ya henter aña bo ta mira otro, pero awe te dia nos ta topa y hunto nos dal e Landa di Cruz.